De'na mariga majjappi tauwe. Ako engka malasa-lasa, jappiwi. Iya tomatoatta riolo. Ai. Tennaja tappa dottoro ingerrang. Malang ke pajjappi napagguru Nabitta kede, siapa yang sakit, terus dibacakan doa ini, dipastikan disembuhkan oleh Allah selama penyakit itu bukan yang membawa mati. Iko tania tiro lasana bawa mati, napadisingi Puang Allah Ta'ala. Agero, Bismillahirrahmanirrahim tiga kali, terus, jadi aja muta masara kada we. Tuli tollo je ko subuh ya, aja muta cau, insya Allah mappakatitaki matu. Iya tu tuli matinro ini lo masih. Kedela cabana menalo mato masih, aga cabana na mati no. Siaga ganna pembelajaran wala pakkajadiang boloi, makkeda, ko engka lebbi-lebbi aja muji mutalliwa-liwa. Iya, aja mo. Nadigaga janutta tu. Namana Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala melo male waramparana musi di kampung. Napabanjirimi bawang longsor i selesai. Nonton-nonton ki kira televisi. Nonton-nonton ki kira YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah subuh yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki sipada nawareang umur malampe, adisingeng, awatangeng, nato pada engkasi nappetotoreng Puang Allah Ta'ala hadiri ri bolana untuk baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni sholat subuh secara berjamaah. Mamagi-magi nassabari barakka'na sempajang subuh tayyewe. Engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawatta, ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta, salimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, di dalam Al-Quran, di surah Al-Baqarah ayat 260, kairo percakapanna alena Nabi Ibrahim sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabi Ibrahim napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa idh qala Ibrahim," makkeda Nabi Ibrahim, "Rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Pitangnga Puang, pekko carata patuwe to matewe. Jadi makkutanai Nabi Ibrahim, makkeda pekko carata patuwoi to matewe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qala awalam tu'min?" De'pa gaji pale mumateppe. Puang Allah Ta'ala podangngi Nabi Ibrahim, makkeda de'pa jaga pale mumateppe. Makkeda Nabi Ibrahim, "Qala bala." Mateppe mokka je. "Walakin liyatma'inna qalbi," melo to massepakkassa iyaro atikku, Puang. Ka itu maddupa-dupa isengngi teppe. Engka tau teppe ri siddi aga-aga nasaba paddissengenna, nabacai lewat informasi. Nikero Nabi Ibrahim melo mitai supaya nasa tattamba iyaro keyakinakku ro. Kasilenga ji tu ko yengkalinga mi sibawa ko itai. Ko engka menteri nakkadai, engka tau jago koro, kadai de olline rita. Iya ko yengkalingi mi napau tau de patu teppe. Kede de engka koro pole masepe biccu mi taunna nasede olline rita. Sikalina nita ni seba. Mapessi. Nah, ini contoh sekali sini tu bikin khawatir. Iyaro Nabi Ibrahim de'na mateppe wettuero. Nekia melo ipakkas iyaro teppe'na. Jadi ada namanya ilmal yakin, orang beriman itu yakin itu karena ilmunya. Ada juga tahap kedua namanya ainal yakin. Naita pi iyaro gaga nappa mateppe. Iya ko taggabung ni ro, artinya apa? Keyakinannya sudah tinggi, maka masuklah tahap pada hakul yakin. Nah, gangkanna sini tu mau bikin aja deh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fakhuz arba'atan minat toiri." Laono pole mala manu-manu eppa. Jadi suroi mala manu-manu eppa. Iyaro manu-manu eppa e satu jenis. Nekke de na pada-pada bulu-bulunna. Ya, makkedai gurutta Quraisy dalam tafsir Al-Misbah. Jadi, burung ini ada empat, tapi sejenis, tapi tak sama bulunya. Ya. Makkeda magi na de pada-pada bulunna. Makkeda iyaro matu melo pakanessaiwi akuasanna Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro manu-manu matu pada lisu malemmui, makkeda ajena motone sibawa, ulunna motona dekkeri dan sebagainya. Ha, jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fakhuz arba'atan minat toiri," alono pole manu-manu eppa, "fasurhunna ilaik," cacca iyaro manu-manu e. Isuroi Nabi Ibrahim cacca ero manu-manu eppa e. "Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a." Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro manu-manu pura mucacca nangnge, laoki tala okko coppo'na bulu-bulu e. Iyaro pura cacca nangnge, isuro lo tala okkoro coppo'na bulu-bulu e. Nappa ero Nabi Ibrahim lisuni, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Summa da'uhunna," goraini. Ollini ero manu-manu nangnge pura mucacca-cacca. Pada akhirnya, ya'tinaka sa'ya. Berbondong-bondong ero nangnge ero, pada lisu matekko watakkalena, ajena siruntu, gangkanna nitani Ibrahim akuasanna Puang Allah Ta'ala. Nah, artinya apa? Pembelajaran buat kita. Nappitangngi Puang Allah Ta'ala lokko nabinna makkeda, iyako Puang Allah Ta'ala melo, namo nanre api. Namo tallemma okko lasi'e, namo massara-sara watakkalena, ko Puang Allah Ta'ala melo patuoi siddi atanna, innama amruhu idza arada syai'a ayyakula lahu kun fayakun. Cukup makkeda Puang Allah Ta'ala kun fayakun, selesai. Itu. Jadi, iya kongka to sini tu matu malebbi kengke adere. Makkutana kede, pikkuni aro carana matu Puangnge patuoki da. Ko to mate. Ai, mabela laddaki mappikkiri. Iyanaro tapikkiriki makkeda pikkuro carana to mate. Aja niro makkeda pikkuro carana Puangnge matu patuoki ko to mate. Mabela laddaki, iyanaro tapikkiriki makkukue. Kede pikko carana to mate, na ciaki je mate. Ina benneng engka lalenna pande to mate, ai nulle melo maneng tauwe. I, pada ko Cina. Engka siddi kelompok ko Cina makkukue magguru. Aga naggurui? Iyaro naggurui makkeda pekko carana ipatuo to matewe. Jadi menurut keterangan yang saya baca, ikkoro kampongnge ko engka tau mate diawetkan. Iya matu naseng ko iruntu niro paddissengenna niulle patuo to matewe, mega tau tuo pemeng. Ya. Bennengngi manaha mabbali bola ka ero la cika mata. Tanna Cina ero. Bennengngi mabbali bola ka. Ai meka lo podangi makkeda, aja na kapang to matewe yala sare de patuo. Iya bannaro taggurui makkeda pekko carana to tuewe aja na mate. Ya, kero kapang makanya podangi. Tapi yakin dan percaya sini teman-teman, tidak ada yang akan mampu. Iya ko Puang Allah Ta'ala nawedding napatuwe, nawedding napamate, alena wedding mato napatuwe pemeng. Iya. Ina nengka kapere. Purana maccarama Nabitta ku sideppena Ka'bae makkeda, ipatokko tu te matu ri munri pada purata mate. Ni. Engka mana kapere dua lisu lo bolana. Mala bingkung, mala pakkali. Nalai buku-bukunna ero to matewe, nappa nabawangngi Nabitta. Aga napodangngi Nabitta, nasa, "Qala man yuhyil izama wa hiya ramim." Niga namulle patuwe ku buku-buku meni makkuewe? Sero kapere batena makkutana. Niga naseng mulle patuwe ko makkuewe buku-buku meni? Aja mubelle-belle te kutu Muhammad. Nih. Iya ko Nabitta pusa, cuku'i naturungi wahyu. Apa ko dipusa, menteri naturungi ki pusa. Iya ko Nabitta pusa, cuku'i turu wahyu. Turungi aya'e. Iyanatu yampengngi aya' Korangnge, Pak. De tu nacicang minno. Makkeda siddi Korang, de. Taccedde-cedde nonno sesuai dengan peristiwa. Bettuanna sesuai dengan peristiwa. Iya ko engka sipakkutanana kapere'e, nonno si aya' sebagai jawabang. Tani tu Korangnge nonno kurang lebbi 23 taunna. Ya, iya ko detailna makkedai 22 taunna, 2 mpuleng, 22 essona. Tani tu aya' inno. Nappa mancaji siddi makkutu. Jadi wettunna Nabi tennangnge ro cuku'i, tajangngi pajawabanna pole Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah." Podangngi Muhammad, makkeda niga pamate itu tu patuo dari pertama. Malah sebelumna ayat itu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa daraba lana matsalan wa nasiya khalqah." Sebenarnya nallupaiwi assaleng ancajiangenna. Gangkanna makkutana, "Qala may yuhyil izama wa hiya ramim." Niga naje naseng patuo te ko buku-buku meni makkuewe? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah." Podangngi Muhammad. Niga patuo iya pamate dari awal, seperti itu. Ya, lisu lao ridi maneng. Makkeda iyaro idi atuo-tuongetta, degaga nalleng kecuali nasaba elona Puang Allah Ta'ala. Elona maneng Puang Allah Ta'ala. Jangankan atuo-tuongetta, amateatta lagi pura manenni natoro Puangnge. Mappammula tette'na, tette'na, de nawedding lebbi, de wedding tukurang. Sibawa essona, tanggala'na, ya, onroanna, saba'na, pura manenni natoro Puang. Ina tu namantarri kita kajenna ko kita kala, la siddi kampong mate, siputu to maneng ero siddi wettu ero. Engka to kasi kajadiang ko Masipe. Pura namo subuh engka pengumumanna mate lakkenna. Depa nalettu kapa bolana ero nangnge. Pole malaporo ko masigi, engka sillisu nasai mate tu benena. Ite. Sama kejadiannya di Pekkabata. Nappai mele pasuru kasi lakkainna, oh, kiburui, engka site lari nasai, mate tu benena. Yasengnge mate apa? Artinya nappita Puang Allah Ta'ala makkeda, "Tania aja tiko maturu." Iya, maturui. Na iya ko elota, iya coba elota kena ina ro jolo matoae. Binning elota. Atu turi capa aja more seumpamanya. Ina ro jolo. Tapi de elona Puang Allah Ta'ala, engka silalona jaji na mate. Engka lalo mate laleng pettang. Engka kato kasi nape badda-badda na mate, nape TK na mate, engka to SMP na mate, engka to SMA na mate. Katoro kasi narapi 100 taunna, Pak. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle 106 taunna. Iya, engka toro to mangingngi ki mitai. Uppanna mate tau iye. Iya, majai ro kapang akkalenna jadi mangingngi te mita uppanna mate. Itu. Ini semua sudah diatur oleh Allah. Nah, iya ke iya ro yasengnge amateang, Puangnge maturui, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Nasaba narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, engka lalenna tolinoe berusaha. Engka laletta berusaha. Aga usahata? Tu mabbura. Apa ini engka tau jamba-jamba nakkeda elo ni Puangnge de, pasti nauno ko jamba-jamba. Tania ka Puang Allah Ta'ala. Nauno ko jamba-jamba. Apa tellungesso mi menurut dottoro jamba-jamba na de neppunna aga sana impus tau. Inakkelli nallai na tena sai masessani de ni impus labai. Iya. Sehingga engka usaha to linoe, isekalina pura impus wi pammasena Puang Allah Taala. Iya nih. Nah, jadi cara pertama itu adalah berobat. Nah, termasuk dalam hal ini cara selain daripada berobat, majjappi. Ini mereka majjappi tau. Aku engka malasa-lasa jappi wi. Iya tu matotta riolo. Ai. Tanaja tappa dottoro i, ngerang. Alenga aku, enga wae, jappiangi appoku. Nabacammi pate ke 41 napinungi appona, wi. Tappa magala, engka turu naseppu-seppu mi salawa, wi, tappa magala. Iya, jaji Nabitta itu ko engka tau makkeda de nakana jappi Nabitta, wah, tunggu dulu. Iya, Nabitta itu, Pak, majjappi mato. Demi nakkeda jappiwi, katanya ogi. Ogi mi tu makkeda jappiangngi. Iya ko ara itu mabbicara ara mate makkedai, "Iqra bihadza doa, bacakan doa ini." Itu. Makanya Nabitta, kalau ada yang sakit pada tubuhta, letakkan tangan kanan. Nah, "Iqra bismillahirrahmanirrahim salasa marrat." Makanya Nabitta, bacangi bismillah ketellu. Summa kemudian, "Iqra bihadza doa, bacakan doa ini. A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir." Nah, saba marrat ikepitu. Malang ke pajjappi napagguru Nabitta kede, siapa yang sakit terus dibacakan doa ini, dipastikan disembuhkan oleh Allah selama penyakit itu bukan yang membawa mati. Nah, iko tania tero lasana bawa mati, napadisingi Puang Allah Ta'ala. Agero, Bismillahirrahmanirrahim tiga kali, terus, "As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka." Nah, yako burane, makkeda cappana, "Ayyashfiyaka." Yako makkunrai, "Ayyashfiyaki." Nah, iya. Ikuni ko tania to makkunrai tania to rone. Nakkeda, "Idi ga pajappina?" Iya, aja na mujappi, paling sekali bawa loki kenang iya. Nah, ini seddi contoh sini to malebbiking ke hadir makkeda, Nabitta majjappi mato. Iyamitu nasala makkeda, "Ini ni wajib mamparakku." Iyana de menre ukkuru. De mumadising, Bu. Engka tosi kaya la, mana kemana nene mate ni aturi nakamparang mopa. Ah, gitu sudah keliru. Ayam ko makkeda de, jappiangi wae, jappiangi boleh sini tu motong bikin ke aja deh. Iya. Nah, jadi engka nengka ko rumah sakit. Engka jenne. Makkagai, aga tattama rumah sakit naseng appoku. Ka mage naseccaji suro semmenna. Iya narawi masemmenni. Alaku iya ko gitu no ise'na. Kali iya naji rupaka jadi magi palena. Lai jappi mi makke itu napaja. Itu ya laku wissengnge engka jago majjappi. Iya kono ise. Kali mawata je pa iya ka aga watangi naseng iya rambo'na de nai majjappi. Degere nakana majjappi Nabitta. Makkeda ka manengka tappa engka mani ambo'na massu. Kedi, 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 podangi. Majjamana maka magi wijai naseng. Wei, manu pacassoro semmenna. Nasai. Anakku nuisa na itu. Najappi mi te ogi biasa moto ko makke itu. Nasaba dimu je pole te majjappi pada aku wedding. Nasaba diji kena kena jappi Nabitta laku. Au Nabitta itu najjappi patania ogi. Iyamitu majjappi ogi makkeda jappiangngi. Iya ko ara'e mabbicara ara' matoi. Nasaba makkiro pada aku makkiro. Iya. Engka ko masepe pa tapi kasi mate ni. Yaseng Pak Sabri, Pak Gambusu. Engka tu biasa maderri ko tappa borobangngi limae. Mametta-metta, mangittu maga. Engka ka kuro tudang engka te minre terri-terri. Boro ero pada kubikuangngi tapi aga nasengi tomatoa ero. Makkuro tappa boro bawang. Mangittu naseng wawi tanapa tu paddinasa dewa tinro. Makkedde ni ro sengi wasabari malam nasa insyaallah. Natudangi cinampa najappi roi naboloi. Depa nasaliong rana tudang napaja mangittu. Iyaro Pak Sabri, weddikki makkeda de nengka nallai tahajudna. Luar biasa. Jadi, apa dijaji sini tomatoa malebbi kengki hadere, iyaro nangero ayat-ayat mau nabacangi, salawat mau nabacangi. Niki apa-apa guru lewat mimpi, sehingga barakka'na luar biasa. Ya. Selanjutnya sininna tomatoa malebbi kengki hadere. Jadi tolisu memang ko persoalangnge makkeda iyaro amatiangnge yampengngi napalisuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, aga tujuanna? Mele pertanggungjawabkan aga tapagau magukkue. Pappamula ballega lettu magukkue kede, aga ji tumpagau. Naiya patuwoki, iya toppa mateki, akan diminta, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upancajiwi amatiangnge nennia atuo-tuongengnge, meloka mite siapa yang terbaik amalnya." Jadi aja mo tamasara kada we. Tuli tolloje ko subuh ya, aja mo tacau, insya Allah mappakkatitaki matu. Iya tu turi matinro ini lo masigi. Kedela cabana mana lo mato masigi, aga cabana na mati no. Itu. Idi siddi tu pammase maraja Bapak biang hadir, iya ko yarengngi kesempatan ri Puangnge nangka pamaeloreng mello masigi. Malangka tau, Pak, natajeng metto wettue. Natajeng wettue. Iya natette 4.30 depa namangaji masigi naseng mage. Alena mausi. Magi nangaji masigi. Malah tu biasa ko terlambakki moto, biasa ko tappa talingki 5.30, na deni rita jangnge, tappa masaraki, lobbangnge rupa pineddingi. Wih, astagfirullah, laba si subuh iye. Sekalinna rita jangnge nasala alhamdulillah. Samanna teddeng maneng nangnge sussairo. Naga nasa alhamdulillah. Nappa 5.30, lima rio na depa natama subuh na talinga. Illawui mangoto, deje kana sappa banna masigi. Artinya apa? Pammase maraja itu pole ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Turi tajang wettu dan sebagainya. Engka metto tau samanna ero dega napunawa-nawa banna ji biri jama'na. Engka baru-baru yo pole mattasia ku Pinrang. Makkeda to matewe, Pak, mancaji jam. Mancaji jam yo ku kampungnge. Kapekko yaseng. Nasaineng kasi gande nasai tama cawe tama lori kero laban. Unru pabbiri jama'na iyaro tauwe. Iya nengka sigande benena tappa makkeda mana pa kampongnge, paji majjame macawe tama lurung ki dirlabai. Unru pabbiri jama'na nisseng te makkeda, iya nengka lao la macawe wettu itu. Aka maga itu seddi kanja'na mateangngi ko makkeda te la mate pabbiri jama'e. Na degana passia-sia Puang Allah Ta'ala. Makanya selalu saya dengungkan itu, oroane makkunrai, laoki masigi, ko de'to gaga wedding mancaji pitenna, de'to gaga tabici, de'to gaga pagala-gala. Iye. Tellono masigi, ko weddingi pamege mani, bola masigi, bola masigi, bola masigi. Akkuaniro. Apa manessa je tu? Iyana tomatoa mana itajeng mani kede kinro je matu cappa'na ajeku iya. Itajeng maniro. Iyana tomatoa manessa tajeng ero. Kede kingare naji metu monro cappa'na ajeku lettu iya kasi. Ini napada ko malolo mopi muru. Wedding to itajeng ale matoa. Itajeng te ale mate. Yapo ko tomatoa aga pi tajang. Mita jale lisu malolo de gaga lalenna. Itajeng mengalewi artinya apa? Kesempatan memperbanyak ibadah. Yakin aku, mega situ melo doa tennapodo kasi iratte ramalang. Unru ciana jiti mate. Madodo ni aturi millo mo pilampe umur, wai ke melo. Artinya apa? Tiro te turi melo itu, itu. Tapi ketika kita diberikan kesempatan hidup, maka sebenarnya nasuruh kita Puang Allah Ta'ala makkasiwiang. Iya, terutama iya biri jamaah. Iya, makanya ko makkeda, we, cau tonga meni tu kasi napaja lo masigi. We, tanya apa tu tau itu. Iya, coba na dia malasang ke ko masigi. Turiro masker, dia kan nama banna masigi. Engka mato kasi tau lain, deji ga sara-sarana. Degaga. Muni masigi makkiri-kiri mi, nasaba itu milompa matinro muni si. Keto makkuaro. Malangka biasa ucurita di tempat lain, Bapak sekalian. Makkiri-kiring kuturi muni masigi kusubui, nasengi ganggu. Ilo podangi panitiana masigi de, dega no digili-gili corona masigi ro. Makkeda maga naganggu ka je kusubui. Makkeda panitia, "De' jini ganggu ki idi tu, yang matengngamu tu." Iye ro tette muni. Makkere-kerengi kapang, menre puta corona masigi na pangolo yase. Pangolo yase corona masigi. Iya mana namainga panitiana masigi e. De' naga muni corong. Nasai, maji de' ga corong muni. Menre mi tela penno mana wae. Apa mangolo yase corona masigi e. Jadi, iya ceritai Pak e, Pak Lurah engka lokko pesantrengnge maccuritanga. Iya. Aja nopo makkeda lurah aga. Jelas nako musi terapi kejadiangnge. Jadi makkedaka aga nanna panitia, makkeda wettunna rapa panitiae, makkeda niga naji seddi pakkoi masigi tai. Tappa engka namatti panitia naseng, engka ji pura bali bolana masigi makkeda dega nawedding pagiling-giling, nasai iyanatu. Aja na naseng bela massappa iyatu. Sepura engkana panitia yutusu nasa ciddi sakede, lo jolo mitai, mele pola makkeda idi ga pakkuero, la dega tau bolana, tami rumah sakit. Ero pura menre mapputa. Tami rumah sakit, makkeda ceritana Pak Lurah, de nengka nita disi Pak namate. Makkedaka, makku memang tu yokko engka tau masigi mena, ina Puang Allah Taala mewa passadia alemu. Iya, namo siddi kampong ko Puang. Apa iyana bolana Puang Allah Taala mi muare-are, musolangi, muannia-nia sala, Puang Allah Taala balitta. Wih, magi de nametta, mattetteru ciddi. Pegawai Departemen Agama nasa, "Yapa ko kampokku ya, Pak, de ninri pacingai." Maka magi tu si nasa, "Tu natembaki." Jadi makkedi, jemaah maji nengka seddi seppa-seppa ko. Tengnga benni wi. Menre timi tela sebbo-sebbo ero curungnge, Pak. Apa terjadi? Persis sama ini, Pak. Setelah selesai itu, tamate rumah sakit, de to nengka dita disi namate naseng. Iya. Jadi, tabe maraja, engka tau masola nasaba, aga nasenna ro bicaranna, engka tau masola nasaba pangkaukenna. Iya. Itu siro ceritanna ro ipaku ro, nasaba ramalangi, napodangi Pak si anggota sapiri oto yang keri, "Pappisuji jolo, mappiloi, mappuasa maneng penumpangi." Makkeda ro sapiri oto, "Taro mate ko dito appuasa." Wih, kaddo patau ye. Iya tu biasa idi, taro mate ko mappuasa ma. Makkeda ro sapiri, "Taro mate ko dito appuasa." Makkeda ro ipaku, "La mulli to appau." De'na mi tellungesso purana napau, engka benena naseng lo mubbika, makkeda lo jolo miti anggotamu jirre, engka ro tama rumah sakit, rumah peddi wettanna. Na makkeda kenningi dottoro'e, de'ga alasanna. Anakku, iyana tu yaseng Puangnge marengngi lasa nappa nasampo, mo maccenneki. Tabi pae. Itu Puang Allah Ta'ala, iya ko melo male waramparanna te mega tu carana, nappanreangngi api, nappinnuangngi panga, yaregi nerengngi lasa, nappa nasampo. Namoni ga paressai naseddi je ga alasanna, pekko je de'ga alasan, naseng usas, natudi mapeddi je okko sibawa ko wettakku sebelah kanan. Turi, iyarna curitanga kasi kedi, ari to ga jero kasi pakko aka usa, ka magi nasa, turi mapeddi okko, turi mapeddi tokko. Napole ka lettu ka Singapura sase, madda 7 juta ni naseddi ku sas kasi wabburang, makkeda maneng mi dottoro'e, de'ga alasatta. Dalam hatiku, makkutu carana Puang Allah Ta'ala ko melo male waramparanna. Jadi seddi siaga ganna pembelajaran wala pakkajadiang boloe, makkeda, ko engka lebbi-lebbi aja moje mutalliwa-liwa. Iya, aja mo, naligaga janutta tu. Namana Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala melo male waramparanna musi di kampong, napabanjirmi bawang longsor, selesai. Nonton-nonton ki kira televisi. Nonton-nonton ki kira YouTube. De'gaga makkukue pae. Iya. Jadi apa yang terjadi tadi ini sahabatnya daripada dipercaya, de'to kasi nengka nita disi namate. Iya. Jadi ini pembelajaran buat kita semua, makanya, iyaro yasengnge mappedeceng, engka tau mappedeceng nasaba timunna, engka tau masolang nasaba timunna, engka tau masolang nasaba pangkaukenna. Justru yako masigi, dipakanjaki niatta. Namo taniaki panitia pakkeda, makkeda pekko carana pikkiriki na makanja masigi, na mega jamaah dan sebagainya. Insya Allah itu semua terhitung. Tu mannia madeceng bappada terrupa tau, taroki maneng itu, Pak. Begitu pula sebaliknya. Iya. Niki-niki sappa, iyaro makanja, makkeda pikko carana, sininna gau'ta mappammula nangngero to moto, lettu to matinro, mancaji ibadah manengngi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ini penting, ya. Apalagi alhamdulillah, ya, ko narengnge disi-disinge Puang Allah Ta'ala niratte matu ramalangnge, ya, selalulah berniat baik, perbanyak ibadah. Bakka rampe wennie makkeda, de tu namarigaga to maroja-roja nasaba pakkasiwiang. Taroki madoko-doko nasaba puasa. Yang penting ibadah, insya Allah. Ya, kesempatan besar, meraih luar biasa ini. Kurang lebih 20 menit sona ye tama ramalangnge. Jadi mudah-mudahan naringi Puang Allah Ta'ala disingeng, naringi awatangeng, namaseiki Puang Allah Ta'ala tuli tomattomali lo ri alena. Pagau iyaro deceng engkae napparentangnge Puang Allah Ta'ala, sehingga engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena. Sikoniro kapang ulle palettukekki, taddampengka maraja, perro-perro sadda yang kedua lama deceng na dewori. Iye, jadi taddampengka, mudah-mudahan insyaallah mamadeni tu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.